Sita dotai doma udere sangge lagede agede basama basama emdu bone. Oma dokara dogu paye mane de jongai de jongai de magbo de magbo de giang polangka nogina ponge poro aponge egadina whisky ya brandy ya lenso dune. Lagi mang, lagi mang, oi roi ra de ngom bilu mame. Kangkuye, kangkuruye, oi nom kapine kol biye jiye. Lekkem ngoluk kokadol lokké bo ngoluk kinsunam dokké bo ngoluk সাংস্কৃতিক দিশত ngo gíra:bé aipé méboragai. Ngoluk ক খ গ ঘ dém pohil dudolo gomai. Ngolum, ngoluk abboi ko dungai. Supak kamabong donga mose. Bí ngolum pohai dungai. Pohaila, pohaila jodi kokíra rajja ko lobak dém panpé molo. Nitomém tomir dungai. Dé 1998 do. Doying. Odo recording ka eri do, ei 15 June. Oh, acha, acha. Odo kake odo aidung. Kumríksudung, video kané takam régam lopé, silo kané video sopé régama, silo Gogamukh sopé gísadung. Ngolukké Mising régam aralo, lekkem aipé tatpotaranpé oi nitom, anu nitom tomdungai. Ngoluk Mising dírbísém méboné, kake Pramod Madangma silong ajak ríksudung régama Gogamukh so. Silo bíkké tatpon gomukki, ngolu bíkké leke tomnam, nitom banyoko tom taiyeku, émdagom nitom kídém tatmangorapé, popéngo kake Pramod Madangma, Dilip Taid Official YouTube channel sopé, popa jako kumríksunam kui popé. Kakemé Dilip Taid Official YouTube channel sopé, kumríksudung. Kumríksudung, Dilip Taid Official YouTube channel sopé. Bí gala ngo aipé méporung. Kake sangol dung? Sangol dung baru sim si. Longko kabo kake aipé ríksupé émna excited dungai. Silo finally ríksula régama aipé méporung. Kake Pramod Madak bí, ngolukké lekkem aipé tatpotaranpé nitom tomné. Ngoluk Mising régam aralo. Supak odokké kake bí Gogamukh so dura? Ngo supak Gogamukh so dura. Oh. Kake bí oko sutre Gogamukh so dura? Ngo supak Gogamukh so dupana porika ngo. Jetia সংসাৰটো কৰিলোঁ, সংসাৰ dém idak loge loge aomang béttébom kang. Béttébom dak légangé, supak ainé school ko bala, ainé aido pohai pémna méla, ngo kumbok anabun uta sugelam gílento, gílen gel supak so Gogamukh so sthayipé dung. Soro dunam kake edde bosor ikabong? Ngokké dunam ikabong supak, eriko, 15 bosor ko besi ikabong. Odokké bolo okolo mane kake asol ukum? Ngok asol ukum dé Obonori, Alimur Sapori dolung émtak. Bolo ngo sisané. Oh. Kake bí abuné aoé? Ngo érabok abuné aoé. Oh. Kake bí aipé tatpotaranpé nitom tomdag émna ngo tatla gídung. Kake noluk kérade, édémpiné সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dungane noluk. Nané babu bulu édémpé méborakane ngoluk dírbísém aipé. Lekkem. Lekkem ngoluk kokadol lokké bo ngoluk kinsunam dokké bo ngoluk সাংস্কৃতিক দিশত ngo gíra:bé aipé méboragai. Ngoluk ক খ গ ঘ dém pohil dudolo gomai. Ngolum, ngoluk abboi ko dungai. Supak kamabong donga mose. Bí ngolum pohai dungai. Pohaila, pohaila jodi kokíra rajja ko lobak dém panpé molo. Nitomém tomir dungai. Oh, seko, baboi deng. Okkom nitomém tomné, tomjon kíradém nitomém tomir dungai. Maksongém sojon kíradém maksongém soir dungai. Édémpé ngolum idungai. Odokké ngolu supakpé mébola, mébotil dunam. Odok kake bí nitomém tomdungai. Ngo nitomém tomdungai. Oh. Tomdagom, tarmane ngo alí sé édíko solmang émna ngom agé mésula. Édíko ngo tommangai. Kintu addungai, agé gunu gunu émna manna dudabo na. Kintu addungai, huram lalen dungai. Édémpé ila dudai baru. Silo mulo sok kake, aike oi nitom anu nitom ko taiye. Supak kake bí banyoko tompite kam baru. Régam. Sa, régama ngolukké silo kake Pramod Madak, bíkké tatpona lengki, bíkké tomnam oi nitom ko, banyoko appíngé tatpona. Oiya kombong polo pidangné ansiné saram ainé sarmoduné. Kombong polot kapidangné ansiné saram ainé sarmoduné. Oino gayar kapidangné lodam kowomé ainé kammoduné. Lagimang lagimang oino iradé ngom bilimamé. Kangkíyé kangkíruyé oinom kapiné kol biyé jiyé. Pumi asi pusaduné bisar sukodé ainé kamangola. Pumi asir pusaduné bisar sukodé ainé kamangola. Ngokké asin kapduboné ménam oino ayang pamangola. Lagimang lagimang oino iradé ngom bilimamé. Kangkíyé kangkíruyé oinom kapiné kol biyé jiyé. Aipé tatpokang, réngam ngolukké kakí Pramod Medok, silo bí tatponé oi nitom banyiko tombitoku. Sé nitom sém kakí nolang séko tomtungané, aru studio recording okolo itungan, dupoto. Réngama, sé nitom sém actually ngo tommangai, সুৰ আৰু কথা ngokkai. Odokké tomtungai sé nitom sém ngok bíro oi, Vedanta Medok aru Meenakshi Sinte bí. Oh, Vedanta Medok. Bínyanyém tommotungai. Odokké sém Guwahati Music Makers émnam studio do. Acha. 1998 do ngo recording itungai. Itu lyrics kakípé adnam? Lyrics ngokké adnam. Appíngé ngokké inama kintu kontho dém, eri nitom monam dém, Vedanta Medok aru Meenakshi Sinte bí momotungai. Kakípé sém prothom pé atporan attungané? Prothom pé atporan attungai. Kakípé tu sém mola ragai, no alu tu sém aipé tatpora silo? Actually ngo nitom moné tani mangai. Acha. Nitom moné takia kintu ngo anné taniai aru hur biné taniai. Aru kédémpé ngok amen bíro ba abín bíro kédém kapé nitom dém atpé lagidang ba tompé lagidang. Édok bikhoy ngo ajjako bulum lukai dungai. Kintu ngo nitom dém tomkap gídolo, cassette dém mokap gídolo. Jikhini oko oko eri nitom kídar ngok ko kídar ngok selection nam ko kídar mola mangaji. Édém bulum pak ngo nitom dém agi isupenampé porikang. Oh. Kakí ké édémpé tompanam nitom. No kakí ké tomsunam kudung? Ngokké dung. Aíké. Oko nitom dém kakípé tompanam ikang? Ngo tompanam pé banyi bang pé ikang. Odok hoise prothom pé Ayang Surum nam cassette do. Acha. Sitadok tayodo mayodde resanggel agédé agédé basama basama émdunga émnam. Nitom do ngo tomka aru ngok logot Meenakshi Sinte bí join pé ngo nyenye nitom dém tomka. Kakí dém okolo tomka ni studio recording? Studio recording dém ika Guwahati Music Makers émnam studio do. Prai kiman sonot kaki? Édé 1998 June, 15 June do. Oh. Recording din dé. Acha. Édé silo kakí ké tatpona lagi bulu banyiko. Réngama, supak tu nitom tommanam gasungko ikangai kubong, tomyir sumanama. Émdaggom. Dilip Taid bí gala. Émdaggom ngok Dilip Taid bí ngok kakí bhagin pé sin idak. Bíkké agom dém yoppagla mala. Banyiko tombipé émna édung. Odo ajjarko imuriya lenyerubo, siddhi din ko ikangkubo jetiai. Takkilai baro, menyi tallabo. Oi ayumam karna. Takarda, takarda. Apuna mupunyelang. Yumém karné takarda takarda apuna mípunyelang. Ngokké asin makamsam makamsam ataroi no méyelang. Sita dotai domau dere sangge lagede agede basama basama émdu bone. Oma dokara dogu paye mane de jongai de jongai de magbo de magbo de giang polangka nogina ponge poro aponge egadina whisky ya brandy ya lensuduna. Mixém pina niordam niordam ainam pekaduna. Mixém pina niordam niordam ainam pekaduna. Oinom lubi sunam sa sunam asina rang ayang. Sita dotai domau dere sangge lagede agede basama basama émdu bone. Oma dokara dogu paye mane de jongai de jongai de magbo de magbo de giang polangka nokjina ponge poro aponge whisky ya brandy ya lensuduna. Oi siri siria siria, oi oi kampo botia. Oi siri siria siria, oi oi kampo botia. Oinom kamau dudagom dudagom asin memau dulama. Sita dotai domau dere sangge lagede agede basama basama émdu bone. Oma dokara dogu paye mane de jongai de jongai de magbo de magbo de giang polangka adina rasa dina whisky ya brandy ya lensuduna. Ya. Réngama aipé tatporang ngolukké kaki Pramod Madok. Silo leke dinné mapangangku, sé nitom dém ngolu ajjolo aipé tatdungai Bhupen. Whisky brandy. Mane omodok kerada gupaya mane akide. Jongai de, jongai de, giang polangka whisky brandy lensudung. Sé nitom sém kaki ba ké nok lyrics tok atsunam mai, nok age mosunam mai. Sé nitom sém kaki ba kapila sém palen panam pikan. No mane pé idungane ko bombok. Yannam kono to kaki de gogala whisky brandy jongai de gapo tom nak dungane kaki. Ajjo ko silo rekam lo, rekam lo limit কাহিনী আছিলে নেকি ajjo ko. মজা, মজা, এনেকে। Réngama. Ngokké agarké kahini kamangai. Acha. Kamangai jodiu, ngok ajon arum lokké. Édém pini kahini kisuman dungkai. Acha. Édém ngolu ajon arum kíminsula. Doying kéram ajon arum hisape kíminsudak pasot. Ngo cassette dém jetia bonai pé émnang prostuti dém ito. Odo bulugom agom doi dém kílenkang édém pinoko ilik pé molo sukunggup soliye gom. Soliye. Odo edo kaka ipe soli dungai. Soli dungai. Émpidakkém dekko chestar bolot. Jat jat pé ikito idak pasotu mo de bostu do hopol mala. Lastot ngo ase dekko eri chestar bolot allen patuk, allen tuku. Acha, acha. Édém cassette dém idolo ngok bíro hoi Bedanto Medok aru Minakshi mé selection tungai ngo. Kintu selectionor pora, selection nai kapien, bínyanye nitom dém mola toma. Mola toma. Acha. Mola mala ngo age isu panam pikang. Kintu Minakshi bígom surrender dagai do kondorobot. Je ngo sém pagla ma émna. Surrender, tothapi ngo bím bohut chesta kori bím ngo nitom do jene tene tomlen boto. Édém pada tatpokang silo kake, nokké tatpon gomukki. Silo Minakshi bai bí kamang, bí ilo. Émdagom kake Pramod Madok bí, bíkké tatpon gomukki silo réngam nopé nitom dém banyoko tombitoku. Minakshi bilang kake bí aro tomtune, duet pé nitom? Tomtung. Édém okol ikan kake, supakké tompanam dém? Supakké tompanam dém. Aru supakké tompanam dém eri do, ei Lakhimpur bo prothom pé, bole Auditech Studio émnam ko khuli tungai prothom bosor dé ngo odo. Prothom pé Mising cassette hisape ngo bolo recording ipongka. Odo Minakshi bilang ngo nitom ko itungai. Oi nitom ko, édém ngo banyok aku édé tom. Sa, aiya réngam édém sin banyik tatlang, kaki Pramod Madokké tatponé gomukki. Oiyamla duna aya samna pesudana inom lubiduna. Méla duna maya samna pesudana oinom lubiduna. Kala dunam miksi samna pesudana inom kubiduna. Nyanyi kakí nom kumdan dubong, otero médém kabilangku. Oter jongai lusugélam, sang dungém nogin porojol, gíig salai ngo kai kasapé. Odokké réngama, silo ngoluké kaki Pramod Madokké yamné nyanyi bím gídung, nyanyi bím ajjouko réngam tangki. Philip Taid Official YouTube channel sopé appíng réngamém kumríksudung. Odokké ngok amin Victoria Patir Medok. Pramod Medokké. Pramod Medokké ngo tani yamné dé. Yamné dé, yamné dé. Nyanyi silo kaki Pramod Medokké nitom dékko tom hile, kapé tatto ajjouko nokké bana. Kapé tattoné dé raijém luyébon, ngo tu ngok agéré maila taiyé boruda. Réngama pamane bisar dép sari malai. Ngo kapé sin aira baru nitom dé tu. Appíng taniyé baru সংগীতৰ প্ৰতি চবৰে কিবা এটা থাকে। Oi nitom émyé mílo tu মানুহৰ একেবাৰে ngoluk Mising tani lokké প্ৰাণ টানি ধৰে émdak। এই মতে মানে ভাল লাগে আৰু nitom সুৰ kérém taiyé mílo. Tatdagai baru ngolu প্ৰায় মানে kangkinsunam okai dokké ngo odokké bai gan sorsa mola addang na. Édém bulum tatdagai baru ngolu sin cassette seset langgéla ngolu sin tatka baru aipé. Ngo tu tomkin mang baru. Tatkin dag na. Tatkin dag aina bai ma odém salu. Ngokké dé Horiyoni. Obonori Horiyoni ngo. Ngo Patirom ma. Medok lo gídung. Aipé ida, nyanyi bí nitom tomkin mang réngama. Oke, songkin dak ma nyanyi bí. Sonam dé bini kin mang baru ngo diko. Nyanyi okko mida. Ngokko miyé bon aru supak, supakké সময় sokko mida ampa mílo ukum dok গোটেই মানে মেনেজমেণ্টটো কৰি থাকোঁ আৰু। Kangkanda kayomdang émnam eri sém, nitom sém Guwahati Music Makers émnam eribo studio bo. Itaga. Prai 1998. Sém tomtungai Minakshi Sinte bilang Bedanto Medok. Bro ide. Lyrics kídar ngokké. Oiya punsan appun osur daina koye mola iradung ménam konenga. Punsan appun osur daina koye mola iradung ménam konenga. Méjo mérona sinsana sima tumap siladung ménam konenga. Kangkan dago yono, kayum dago yono, murko molu sugelam dasal dulangka. Otor siyena, atar siyena, dotga dolangka no, urom jolangka. Dungko dujon sumanggom maina, punko punjon sumanggom mainam konenga. Dungko dujon sumanggom maina, punko punjon sumanggom mainam konenga. Oinok légang mangkolo na, kimaramat siyapé mainam konenga. Kangkandang oyono, kayumdang oyono, murko molu sugela, dasal dulangka. Oino lutar lumílo, siyéné kowobi, dodga dolangka no, urong jolangka. Supakké kagé tombi pénam sé okolo recording itungan? Sém Lakhimpur Auditech Studio do. Acha. Kagé sém atéro tomtungan ne dai? Sém ngo tommangai, sém ngok bíroi Vedanta Medok aru Minakshi Sintém tommotungai. Oh. Itu kagéké lyrics to nokké annam? Ngokké, appu pakdi ngokké. Oh. Kamu kagé galing kisi longula to. Tatkilai régama. Oiya kampo kampo. Apunda oiya kampo kampo pepunduna. Kampo kampo na punda oiya kampo kampo pepunduna. Sita simana sinsa oiya sita simana sisadung. Aipé no médolang aro ruparung. Aipé no médolang aro ruparung. Pesudanai lubidung oiya aro rung, aro rung, aro rung. Aro rung, aro rung, aro rung. Régama, sédé asolote kagéké gan annam sé, ko kolang konangko mopénam. Ii kagé? Sédé tu, ko dé tadung aro ne, ko ne dé aro rung, aro rung. Sé Minakshi Sinte bilang, kagé Vedanta Medok tomtung nalo soi. Kagé nokké gan annam kusa epe tatpodak, odokké ngolu supak kagé kolo kinpoye kagéké sé Gogamukh éra sé, nokké saksaké dun, odokké kagé bí supak okkom gerdang, okolo kagé bí okai service idang ne ajjoko réngam kinmotei. Ngok Gogamukh éra sé supak ngok poriyal do dudak, poriyal dok ngok né ngom mangé. Omé dé supak Delhi University po porhil dung. Oh, acha. Odokké ao dé supak ngok lagodi so dula porhila Gogamukh sé dung. Oh, kagé bí supak okkom gerdang ajjoko? Ngo supak Rengam Subansiri Mahavidyalaya émnam college do gala dung. Oh, kagé bí bolo. Service dé ka? Service ké dé ngokké Rengam Subansiri College bo. Réngama, Dilip Taid official channel sopé ngok asin ayagém seglík dung. Ayangko ngok ayasém mélik bitéla ngok Dilip Taid official channel sé turyar yépém ngo lupanggelam réngamém kumpasudung. Silo YouTube channel Dilip Taid ké YouTube channel official channel kumríksudung. Odokké sé kaki Pramod bí ngolukké aíké igo, aké. Odokké ngo এনেকুৱাই ভাল পাইছো যেন সঁচাকেই আগৰ গান kídídém, nitom bari kídídém, supak ngolu iruso, tatla dungkom nangol méparungku, mitpan sudungai হয়, কিন্তু iye aropo édé nitom kídídé silo kone no méparung, édé odokké ngo aipak, ngo asin dokki mane, ngo toríksudung. Édé bona.